Masih lain, harga ikan laut di Pasar Ikan Pangandaran Kabupaten Ciamis, Jawa Barat naik hingga 50%. Kenaikan dipicu karena terbatasnya hasil tangkapan nelayan akibat cuaca buruk. Sudah satu pekan terakhir, harga semua jenis ikan laut di Pasar Ikan Pangandaran Ciamis, Jawa Barat terus merangkak naik. Kenaikan berkisar antara Rp5.000 hingga Rp10.000 per kilonya untuk semua jenis ikan laut. Sejumlah pedagang harus mencari pasokan ikan laut dari Cilacap, Jawa Tengah untuk memenuhi permintaan pembeli yang terus meningkat. Pedagang mengaku terpaksa mencari pemasok ikan ke tempat lain untuk memenuhi permintaan konsumen.